Jestem kotem. Puszystym, słodkim, rudym kotkiem. A ten tutaj? To Adaś. Mój pan. Wielki mi pan. Zrobił ze mnie niewolnika i od razu nazywa się panem. Wiecie, jak mnie ten głąb nazwał? Nie, nie rudy. Gorzej. Puszek. Jakby nie mógł mnie nazwać po prostu rudy. Czy chociażby po imieniu, nie wiem, na przykład Stefan. Czy rudy przynajmniej brzmiałoby bardziej męsko. Na co ten dziwak się tak gapi? No tak. No na co się tak gapisz? Podejdź do niej, zagadaj. Tak, akurat. Wolisz mieszkać z kotem, zamiast znaleźć sobie prawdziwą kobietę? Adaś myśli, że go kocham. Tylko wyglądam na grzecznego, słodziutkiego koteczka. Tak naprawdę najchętniej odgryzłbym mu głowę. Królik? Królik, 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 królik! Puszek! Puszek! Królik! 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 Ach, te koty! Ucieka mi, kiedy tylko zobaczę jakiegoś szczura czy wiewiórkę. Królik, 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 królik. No więc... masz psa, tak? Gdzie się schowałeś, króliczku? Chodź no tutaj. Kici, kici, taś, taś. Tutaj jesteś. Kici, kici, taś, taś. Wiesz co? Ja już muszę lecieć. Nie chcę, żeby mi Puszek za daleko uciekł. Pa! Gdzie on wykicał? Ha, ha! Chodź na to! Jeszcze po ciebie wrócę, króliku głupi. A tymczasem jadę na wakacje. Mam już dość tego miasta. Bleh.